Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga kita diberikan kesehatan. Amin. Nah, kalau kita sehat, kita semangat untuk bekerja dan kegiatan kita masing-masing. Nah, ketemu lagi dengan channel Bang Jack Sederhana. Nah, jadi video kali ini selesai kita nanam sari tadi. Kita pulang di tengah jalan. Ini lagi orang ada jalan ya? Ya, Ajlon. Ya. Nama saya Ajlon. Nih. Tuh kita tadi dapat nanas satu, teman-teman. Saya yang minum. Sini ada alat beko. Oh, ini sabung ini. Itu motor grader. Oh, ini perbaikan jalan, alhamdulillah. Tuh teman-teman, hitam sekali ini. Goyang. Ini rumput ini goyang semua itu. Tuh. Ini gempa bumi. Ini penontonnya banyak. Tuh, anak-anak. Jadi ini sudah ya, motor gradernya lagi jalan. Tuh, oh bibit. Jadi mobil ini membawa batu. Oh, buka teman-teman damnya. Maju. No. Tuh beko gradernya.
Jadi ditimbun sama tanah. Tuh, tanahnya. Tanahnya putih teman-teman. Mati mesinnya. Tuh, jadi tekan bunyi ini, robotnya di bawah. Tuh, mulai getar. Sampai keluar. Jadi alat ini nggak susah teman-teman. Rumit bawa alatnya. Tuh, tinggal maju mundur saja. Tuh, getar. Tuh, habis getarnya. Nah, kita goyang. Tuh, itu aja terlihat getar. Nanti videonya sangat dan ini sudah selesai. Juga saya akan pulang karena ini sudah siang sekali. Nah, jadi kita pulang. Ini di tengah jalan ada mobil truk plata teman-teman, bawa buah. Tuh, bannya dalam sekali ini. Oh, tuh
Sudah terbenam ini. Ini dikit lagi jatuh ini. Tuh. Dikit lagi jatuh ini nah tuh. Nah. Itu supirnya. Itu supirnya. Dia nunggu mobil, kalau ada mobil lewat ditarik, mobilnya nggak kuat lagi. Tuh dari samping seruduk ini. Tuh dikit lagi jatuh ini. Nah ini tanjakan teman-teman. Kita tunggu mobil dulu. Tuh jadi disasar seling teman-teman. Nah itu mobilnya. Tahan. Maju, bantu dorong. Oh, maju dorong. Dorong. Jadi ini ada alat lewat motor grader. Tuh, didorong motor grader teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, ucul grader. Bagus sekali. Udah lanjut pulang. Nah oke teman-teman, jalannya sudah bagus alhamdulillah. Nanti kita ke kebun bisa bagus. Nah videonya sampai di sini dulu. Terima kasih telah menonton. Jika ada sikap perilaku kami yang kurang sopan di dalam video ini, kami di sini minta maaf yang sebesar-besarnya. Jika kalian suka dengan video saya sederhana, silakan subscribe, komen, like, dan share. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah jadi pala ini tadi ditumbang.